BGF ngu ai ndai e, Neja Zang Dan ngu ai ndai gaw, anhte dap hpe nyan hku na hpya kau ya ai, hpya sha kau lam e, laknak jahkrat dai hte hpa n shai ai amu e, ning re ai amu gaw, anhte n galaw ai, nan nan n galaw. Anhte ra ai gaw shanglawt lu na matu ai e. Hkyang dik gaw, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ngu ai e, အခွင့်အရေး တန်းတူ nga ai e, equality ngu ai e, self determination ngu ai e, yawng yawng lu mungkan ga na, gara munghpawng mungdan na, mungdaw ni mung lu ai e, mungdaw lu ai amyu shagu gaw lu ai e, self determination gaw ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ngu ai, kadai kadai gam aga hpe kadai hparan la lu ai ngu ndai e, Myen wa hparan ya n mai ai ndai e, hpa majaw hparan ya n mai, ndai gaw e, dai ni na ramma ni n chye na, ya ngai tsun dan na, Myen hte anhte n bung ai, gai, anhte amyu ni amyu bung a ni Myen hte, amyu n bung ai, laika bung a ni, laika n bung ai, ga bung a ni, ga n bung ai, makam bung a ni, anhte gaw, law malawng, 198 daram ngu na wa, Hkristan law ai, nat jaw hte Buddha law, Muslim law nga wa, nau n law ai, dai ni gaw grai shau ai ram she, rai, htunghking bung a ni, htunghking mung n bung ai. Shi a htunghking gaw i dai bungting nga na i langai lahkawng i e ka gaw re. Anhte htunghking gaw myit shawang dam ai i law law shawa hte i manau nau ai nga yan ai shawa law law hte galaw ai gaw htunghking mung n bung ai, langai mung n bung ai. Ning re hku na ma, anhte a htunghking hkinhtawng hta galu kaba jat wa ai, anhte a laili laika hta jat wa ai, anhte a ga ni shalat wa ai, ga shan TV ngu moi, anhte kaji kawa ni hpra hta n nga re n shamying da ma, radio mung n shamying da ma, dai anhte kaji kawa ni anhte ga hkum ai ngu na paw dai gaw n re, moi n nga, nga ni mat a shamying da, ya anhte bai shamying ra, rai timung e, anhte a ahkaw ahkang, ahkang aya n nga re ai majaw, ning re ni yawng hkra dat su, anhte a laika tara n shang, tara n shang ai ngu ya jang, sharin mung n mai ai, lang mung n mai ai, lagu lam ra ai, ndai hku byin. Dai majaw, ndai hku n mai ai, anhte a laili laika hta anhte galu kaba wa ra, anhte a htunghking hta anhte kaba wa ra, anhte a makam masham hta anhte n dut n dang, kumlu kumlang hte kamsham ra, asak hkrung ra, n dut n dang shakut lu ra ai, ndai ni. Dai majaw gaw, anhte gam aga hpe anhte she chye ai, anhte gara hku galu kaba mayu gaw, Myen ni n chye ai, Myen ni hkinjawng ya gaw re ni? N mai hkinjawng ai. Dai majaw, anhte gam aga hpe anhte ya ra ai hku na galu kaba wa hkra, anhte nan hparan la lu ai ngu dai gaw, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် yawng, အုပ်ချုပ်ခွင့် re, ပြဋ္ဌာန်းခွင့် self determination ngu ai, ndai ra ai, ndai n lu yang nang mayam amyu re, tinang a lam hpe tinang n dawdan lu ai nga jang ai, mayam amyu she re. Chyum laika gaw lawm ai, kaga hpa n tsun ai, mayam amyu hte shanglawt ai amyu ngu ndai hkawng a nga, Chyum laika gaw hti ai. Nang shanglawt ai amyu n rai jang, mayam amyu re. Mayam amyu n re ai jang, shanglawt ai amyu rai ra. Dai ni anhte mayam amyu n re ai, moi mung n re ai zawn, ya mung, Myen a mayam amyu n re ai. Hpyen a ana shin hte me anhte mayam yam kau ngu ai. Anhte amyu hpe gaw, shi a hpyen ana shin kata gaw mayam yam kau, anhte mungdan hpe gaw hpya sha, hpya lu hpya sha rai na matu, hkam ai gaw n re ai. Dai majaw gaw, anhte self determination ngu ai, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ngu ai ndai, n lu yang e, anhte gaw, anhte gam aga hpe, anhte a lam hpe anhte n lu hparan ai, hparan na matu, majan la na matu, ahkang n nga nga jang, mayam sha re, mayam sha re. Dai majaw, anhte dai ni mayam amyu n tai ai mayu majaw, dai ni nang ngai shanglawt shakut taw nga ai. Uniform hku hpun ai, wa ja wa nga ni ma shakut ai. Ya dai ni ten hta nta me gaw, oh, shanglawt dap kaw na shanglawt, bungli galaw ji nna pru wa sai ni hpe du hkra anhte, ye, mung shawa kanawn mazum hpyen hpung, hkying le, mung shawa hpyen hpung, ngu nna ye, maka ma, ma ha ha ngu nna, shamying nna anhte, ye, bungli woi galu taw nga. Ndai gaw mayam amyu n kam tai majaw, anhte, ye, shang rawt ai amyu rai ra. Dai majaw ya, akyu hpyi ding hpung sara ni mung, nanhte yawng hkra mung, akyu hpyi yang e, shang rawt ai amyu tai mayu ai. Mayam amyu n re ai. Karai e anhte hpe lata la, ye, anhte mayam amyu hku na n hpan dat ai. Karai Kasang gaw, shi a amyu ngu na hpan da hkrum sai re ai majaw, mayam amyu n re ai majaw gaw, shi mayam amyu tai na n ra ai, lawt na, shang rawt ai amyu tai na ra ai. Dai majaw gaw, anhte ndai hku shakut ra ai. Dai majaw gaw, anhte a ga maka hpe anhte n lu hkinjawng na, n lu hparan na, n lu dawdan na, nga jang gaw, mayam amyu sha ni, ndai de gale na hku gaw, anhte kadai mung n mai hkam la re majaw gaw, ndai BGF ngu ten hta, anhte a kawng gaw mahkra daw agrawp kau ye, anhte kawng daw wa jang gaw, hpa dawn kau ai, ye, wula rai tim dawn kau ai, ye, wutang hpa rai sai gaw, ye, dan rai jang gaw, hpa dai u, hpa mung n reng mat sai, ye, kawng daw mat sai de hkra, anhte hpyen dap n lu sai kaw nna gaw, ye, laknak wa myen ni wa hte ap kau sai kaw nna gaw, shi a, ye, ga kam nna shi ap kau sai gaw, anhte gaw kawng tu ai hte bung sai, kawng tu nga jang gaw, amya sha kau na, ye, hpya sha kau na, hpya lu hpya sha kau na, ye, asak sa na, shi ni majaw gaw, anhte jurisdiction, neja zau ta ngu ai hpe, anhte hkap la lai wa gaw, ndai re, ya ndai gaw, second de na, ye, dap ni chyu na ni ndai gaw du nga ai, ye. Hpa majaw, ye, ndai neja zau ta ngu hpe, n hkap la, laning ni tup jang ai woi ja nga gaw, ndai re. Ya ndai gaw nga ai, magam bungli chyawm e gaw, chye ni chye ai, ye. Nkau mi gaw, shawng lam de nga na n chye ai, nkau mi atsawm n hkrang ai ni nga ai, ye. Ndai hku sha re, dai ni ngai tsun ai lu ai re. Dai majaw gaw, shi kaw nna anhte laknak hpe, kawngwi sha ye, zing la kau na hku, hpa gasat poi n shang ra ai sha ye, sanat pala langai mi n gap ai sha, anhte shanglawt dap na sanat yawng hkra la kau lu na matu, ye, shanglawt hpyen hpung ni hpe e agrawp kau na matu, shanglawt dap hpe e hpya kau lu na matu, galaw ai amu shi nyan wa sai. Ndai gaw anhte, ye, ginjaw gaw amyu myu ngu na tsun shaga nhtawm e, lai kau lu sai hku re, ye. Lai kau lu shaloi gaw, hpang jahtum gaw kaning nga ta nga yang e, lennet cha gaw nga ye dai re. Dai majaw gaw, shi a BGF ngu ai, neja zau ta hpaw nna nga mat nu ngu ai ga ndai gaw, hpang jahtum gaw, bandung shadaw gaw ye, lennet cha yang ngu ai ye, lennet cha ba ngu dai nga. Dai wa hpang e, laning ni daram du ai hte, dai wa tsun shapraw kau masai. Adan aleng tsun shapraw kau, n kaya ma ai, n kaya ma ai. Lennet cha ba, lennet n cha jang e, tawng jan du na, mi na lai wa sai, 17 ning na boi, ye, dai wa bai lu ga anhte. Tawng jan du ngu, dai ten mung tawng jan du ngu ye. English hku na rau disruptive element ngu na nga ye. Mala la nga ye. Disruptive element ngu na nga ye. Tawng jan ai, da ye. Tawng jan ai kadai kum ye. Munghpawm a, asuya ye, shadip jahpang, ahkang aya ndai hpe, sanat hte zing la gaw, shanhte myen ni ye, Ne Win wa ye, munghpawm asuya a ahkang aya, asuya ahkang aya daju ndai hpe, sanat hte shagyeng nna, zing la nna tawng chyan ai, munghpawm a ntsa tawng chyan ai gaw, myen hpyen dap rai sa, ye, dai gaw yawng chye chyu ye, nanhte chye chyu. Myen ni hpe gaw tawng chyan ai gaw hkap nga mu. Dai ni mung ye mung shawa ntsa tawng chyan taw nga, shanhte rai nga, rai timung, ing gawng gawng gaw anhte rai nga ye, shamying hkrum gaw anhte re ta. Ndai hku na rai. Dai ten da, langai mi gaw hpa rai ta nga ai. Anhte ndai gaw ye, anhte ginjaw mung ye, ram ram ye, shi hte kanyet hkat ra. Shi gaw ning nga wa, anhte ndai BGF ngu ai ye, shanaw mu, ye, ndai hkap la na matu, shadut hkrai hkrai shadut dai, neja tawng dat hpaw na nga ma na, shadut hkrai hkrai shadut wa shaloi gaw, Hka anhte mung e dai ningbaw wa lawm ra hkra rai nna, tai de 15 hku lang sa sai. Hpung hpaw na 15 hku lang sa. Laika ka bang ai mung, 16 17 lang ka bang ai. Tan shui hpe ka bang ai, tan shui a rung de ka mung, tsawmra lang rai sai, Naypyidaw ngu ra de wa, de Myen mung kajaw de ka bang ai mung, tsawmra ka bang ai, tsawmra lang ka bang ai. Ning rai na ka bang saga. Nang tai nung de ka bang sai. Sa hkrum ai mung, grai rai na ningbaw kaba pyi gaw, masum mali lam rai na re, lawm hkra rai na, sung hpyan nai de, lu ji di, la bang a majaw, anhte gaw ningbaw kaba shalawm nna, sa kau kau di. Hpa bai nna, ningbaw kaba lawm hkra sa timung, sung hpyan nai de lu ji di, la bang a rai, hpa baw laklai tsun sana kun, ngu nna, rai yang gaw, dai BGM gaw dai hkap la ra ai, dai wa, aba tan shui ya, myit ta wa re da, dai wa nga rai da. Dai shi mahkam chyu chyu shanaw, shi mahkam gaw lu man na chyu chyu shanaw. Ndai hku nga. Rai jang, hpa n mai shaga bai ndang, ai shangai na nau wa, tsun dara hkat wa shaloi gaw, kaning ngu ga ta nga yang, mai sa anhte Kachin ni, hpraw san ai myit hte tsun shaga yu ga. Hpraw san ai myit hte dinghpring dik ai hku tsun shaga yu ga. Mai e, munghpawm ndai gaw, Panglung ga sadi hte she byin wa, shangai shapraw dat ai munghpawm re. Mi munghpawm gaw ပြည်ထောင်စု n nga, Myen hkawhkam prat de ပြည်ထောင်စု n nga, nanhte hti yu mu. Myen hkawhkam ni mung bai ten da. Tibaw Myin a, Tibaw Myin hpe English ni rim mat wa ai, magawn majaw rim mat wa ai ten du hkra, ပြည်ထောင်စု n nga. ပြည်ထောင်စု nga wa, hpa baw re ta? ပင်လုံစာချုပ် a majaw, ပြည်ထောင်စု nga wa. ပင်လုံစာချုပ် ngu ai, Pinlung ga sadi ndai gaw, munghpawm hpe shangai shalat dat ai, shangai shapraw dat ai, chyinghkai kanu hpa re ai. Ndai gaw ai, shangai shapraw dat ai, munghpawm ndai hpe shangai dat ai, Panglung ga sadi, ga shaka ndai gaw ai, ga shaka jaw hkat ai, nye mung mung pawng, shi mung mung pawng, Kachin ပြည်ထောင်, Chin ပြည်ထောင်, Shan ပြည်ထောင်, Kaya ပြည်ထောင် ni hpe pawng dat ai, re majaw gaw, ပြည်ထောင်စု byin ai. ပြည်ထောင် ndai ni pawng dat ai, ပြည်ထောင်စု byin wa ai. Ndai ပြည်ထောင် ndai ni pawng dat na matu, Pinlung စာချုပ် ngu ai, Pinlung ngu ai ga sadi ga shaka jaw hkat. Dai gaw anhte a kaji kawa ni, sen htu ai. Sen htu ai gaw, ga sadi ga shaka gaw, sen htu shagrin ra. Anhte kaji kawa ni hpa majaw, munghpawm hpaw na majaw sen htu ra ta? Hpa majaw sen htu ra? Dai ni ramma ni dai matsing gaw, hpa majaw sen htu ra ta? Anhte Myen mung re ai majaw, anhte mung gaw kaga re ai majaw, Panglung gaw sen htu ra ai. Dai n rai yang e, Myen ningbaw Aung San wa, English hte shanglawt la na matu e, လွတ်လပ်ရေး ကြိုးပမ်းမှု ngu gaw anhte mying n mai rawng ai. Myen ningbaw Aung San hte wora, English ningbaw ni